Azul, ansuf yis-wen, wansuf yis-kent ɣer ttṣawra-kini n temdint n Tizi Uzzu, i wen-id-nxeyyer di tṣebḥit-agi n wass n 25 meɣres 2020. Akka d-tettwalim, newwi-tent-id di tlemmast n temdint gar 27 alamma d 7:45 ddqayeq neɣ 7:45. Akka d-tettwalim tiḥuna ɣelqent, i lweqt ideg nwulef bdan ttellin tiḥuna, nwala kan ḥaca les boucheries, globalement ḥaca les boucheries i ifetḥen, d wid iznuzuyen diɣenni aksum n yiyuzaḍ, kullec iɣleq, akka tettwalim, dakini, dakini, ar d akessar akini, c'est la rue de la Paix, nḥemmel ad nɛeddi syakini, umbeɛd nkemmel abrid akini, d lḥiḍ akini, d lḥiḍ n lakul Takuct. Daki d amkan anda ḥebsen les fourgons n Rǧawna, ma daki d abrid yettawin ɣer lǧameɛ, dakini yella le siège FFS, akka d-yettbin lǧameɛ dihina, Ccix Arezqi Cerfawi, akka teẓram yeɣleq, imi yella waṭṭan akini, coronavirus neɣ Covid-19. Wagi d abrid yettawin ɣer la Maison de la Culture, akka tettwalim diɣenni ulac lɣaci, lewhi 7:30, ثمانية غير عشرين, ad s-nini akkenni ɣir 20. Akka yettbin-d le bâtiment bleu, ma dakini d abrid alemmas n temdint n Tizi Uzzu, akka i d-tettwalim. Newwi ttṣawer am dakini, neḥbes aṣewwer, akka d-tettwalim. Ma d wakini d ibellireǧ-nni, akken teẓram, yebɣan ad bnun lɛecc, mazal msakit ttazzalen ad bnun lɛecc-nsen, meɛna ur ssawḍen ara, imi sɛan yiwen n lǧar d ibellireǧ am nutni, yettḍeggir-asen-id iqeccaḍen-nsen, imi ara ɣiben kan ciṭuḥ, ad ḍeggren, ad iruḥ ar dar umkan-ina, ad asen-id-iḍegger iqeccaḍen d akessar. Muqlet, aɛǧaba, acḥal vraiment i d-iḍegger seddaw upuṭu-yakini, atan akka tettwalim dakini, akka t-id-tettwalim, u netta atan di lɛecc-is à côté. Ma d wakini d taqucciḍt, d taqucciḍt pratiquement i d-nejmeɛ yiwet teswiɛt, wakini yiwet teswiɛt kan. Voilà.